Tunin subscribe eina bolpeh ho jouse koma kipa thu amasan kahin seijin ahi e. Tuni hin thusim, Ahsi Jolneng thusim keima het bang tah in hin sei inge kating, eina ngaipeh uvo. Koitobang hiche thusim ngainom ho, hiche channel subscribe bol lou hon thusim kidang dang, thusim chom chom na ngainom a, chuteng le thil dang dang na vet nom a le hiche channel hi ana kisubscribe in tin kahin temin ahi e. Hetna kibang lou ding ahin, ken jong kaneo lai a pat, kaneo lai a kana ja ahitan. Ijam tile kahet khel jong tampi hung um maithei hin, hijongle kahet kham kham a kahin sei ding ahi e. Mun khat a hin ucha ni hi aum lhonin, amani min chu hile, alenpa hi Palchatot ahin, aneopa hi Mumchatot ahin. Ale Ahsi Jolneng melhoi dan chu ahung kithang tan ahile, amani ucha jong hi Ahsi Jolneng hel dingin ahung kisa lhon tan. Alen jopa hi, alen jo ahi jeh hin ama ahung masa din ahung kigo masa tan. Ahile, ama jong hoitah in hung kisemin, athalpi ahin kipu in, hiti chun Ahsi Jolneng te kholang chu ahin jon tan ahi. Ahung ahile phat chomkhat ahung jou hin, gitchaten tui ana ting uvin ahile, Palchatot hoiya che ding nahi mo, tin ahin dong tauvin, ahile aman jong, Ahsi Jolneng hel a kache ding ahi, eidei ding hinam, tin aga dongin ahile, amahon jong, deipou nate, katui tin u hi nei hung tin hu tauvin, ahin tiuvin, ama jong ache in, atui tin seseu chu ahin bankhuh lhah peh in, ahin dalha tan ahi. Chomkhat ahung kit in ahile, mun khat a hin, pel abangin thingbong loule mankhong atiuvin, hiche a khun gulpi khat ano in, hiche gul chun, Palchatot hoiya nache got ham mo, ahin tin ahile, Ahsi Jolneng hel a che ding kahi e, eidei ding hinam, tin ahin dongin ahile, gul chun, deipou nate, kathang ona hi nei hung sutlhap peh tan, atin, ama jong ache in, koi sutlhap tah sang chun, agih cheh ahin delsah in, ahin dalha tan ahi. Chomkhat ahung kit in ahile, phat chomkhat set ahung jou hin, meibol te hi kilom mo helin ana um uvin ahile, amahon jong Palchatot chu ahin hou kit uvin, Palchatot hoiya che ding nahi mo, tia ahin doh le, Palchatot chun, Ahsi Jolneng hel a che ding kahi e, eidei ding hinam, tin ahin dongin, ahile chuphat chun, hiche meibol ho jong chun, deipou nate, keiho hi hoilai a um le vang kakilom thei diu ham, nei seipeh tauvin, atin ahile, Palchatot jong chun, lhang chung mol chunga um leu chun kilom thei tauvin ate, atipeh tan. Amaho lhang chung mol chunga um leu akeh cheh, akeh cheh jeng uvin. Ahile Palchatot chu ahung kit in ahile, akho chu, Ahsi Jolneng te kho chu ahung nai thim tan. Aman jong phat chomkhat ahung be kit le, tehsepi khat hin thing ana pon ahile, tehsepi chun akipatdoh lel mama jeng tan. Palchatot hoiya che ding kigo nahi mo, tia ahin doh le, Palchatot chun, Ahsi Jolneng hel a che ding kahi e, eidei ding hinam, tin aga dongin ahile, hiche tehsepi chun, deipou nate, kathing kakipat lel hi nei hung pat tan, tin. Palchatot koma chun ahin seijin, ahile Palchatot jong achen, aman jong athing abeng chu ahin sot lhuhpi in ahin dalha tan ahi. Khomol ahin phah hin aman jong athalchang chu ahin kap tan ahile, Ahsijol Neng punkhonna kom chakhat in achun, Ahsijol Neng in jong hoilang koi thalchang hi a tin alan ahi abong bong in meilhum sunga agou vam tan ahi. Phat chomkhat jouvin Palchatot chu Ahsijol Neng te kho ahung lhung in Ahsijol Neng kom ahung lhung tan ahi. Ahsijol Neng kom in, Ahsijol Neng, ka thalchang chu namu lou ham, tin ahin dong tan ahi. Chuphat in Ahsijol Neng in, koi thalchang bep seu ham tin, ken jong kahe bong bong in kagou vam tai, atipeh tan ahi. Ahile ama jong gilkel toh lel seh in insunga achen, namlhah chunga chun, khangphei chunga chun alum in ana imu tan ahi. Nilhah vaikun hung lhun phat hin, Ahsijol Neng nu le pan Ahsijol Neng koma chun, koi ba hi a, kel lup ham, va lup ham, tin ahin dong lhon tan ahi. Anu le pan hitia ahin doh phat chun Ahsijol Neng in, va lup ahi bouve, atin, hitichun adonbut in ahile, Palchatot ahung khah phat in agil le akel mama in gilkel chen in lang ahung kile tan ahi. Aban in Munchatot ahung kigon ahile, hoitah in ahung kisem in athalpi toh, athalchang toh ahin kipoh in ahung tan ahi. Phat chomkhat ahung ahile, mun khat a hin Gitchaten tui ana ting kit tauvin ahile, Gitchaten, Munchatot hoilang che ding kigon nahim, tin ahin dong uvin, aman jong, Ahsijol Neng hel a che ding kahi e, eidei ding hinam, atin aga ledoh kit tan ahile, chuphat chun Gitchaten jong, deina nate, katui tin u hi neihung tin hu tauvin, ahin tipeh un ahile, ama jong ache in, atui chu hoitah in ahin tinpeh in kipah tah in ahin dalha tan ahi. Phat chomkhat ahung jou hin, thingbong, ahilou le pil ti diu ham, ahilou le mankhong iti diu ham, hiche a chun gul ana oh in, hiche gul chun ahin dong in, Munchatot hoilang a che ding nahi mo, ahin ti le, aman jong, Ahsijol Neng hel a che ding kahi e, eidei ding hinam, tin aga dong kit tan ahi. Chuphat chun gul chun, deina nate, ka ohna thanga pat hin neihung sutlham tan, ahin tin ahi. Chuphat chun ama jong athang ohna chu aga sutpeh in, kipah tah in gul jong, hitichun ahin sutdoh, gul chu kipah tah in ahung doh thei tan ahi. Ahung kit in ahile, hiche khomol, Ahsijol Neng te khomol ahin phah ahin, ama tehsepi khat hin thing ana pun. Hiche tehsepi chun, Munchatot hoilang a che ding nahi mo, tin ahin dong in, aman jong, Ahsijol Neng hel a che ding kahi e, eidei ding hinam, tin aga dong in ahile, tehsepi in jong, henge, deina nate, kathing kakipat lel hi neihung pat tan, atin. Ama jong ache in athing chu ahin patdoh peh in ahung tan ahi. Phat chomkhat hung jou, khomol ahin phah hin, aman jong athalchang chu ahin kap tan ahile, Ahsijol Neng kom lai, apunkhonna kom lai tah a chun achun. Ahsijol Neng in jong amu phat in, he kati o, koi thalchang hi a, tin, alan, ajut jol sel in, biching kah a ajep in akoi tan ahi. Hiti chun phat chomkhat jou hin Munchatot chu Ahsijol Neng te in ahung lhung pai tan ahi. Ahsijol Neng koma, Ahsijol Neng, ka thalchang chu namu lou ham, tin ahin dongin ahile, aman jong, Ahsijol Neng in jong, henge kamun, thalchang chu kajut jol selin biching kah a kajep e, atipeh in ahi. Chuin Ahsijol Neng in aneh ding ahin semin, vaseh in aneh vaseh seh in a imu tan ahi. Anu le apa nilhah vaikon hung lhun phat in, anu le apan, Boinu, koi hia, kellup ham, valup ham, atin ahi. Hepa, kellup ahi bouve, atin. Aman jong, ahile, aneh u chu tui tahtah chu, aman jong anehsah kit tan ahi. Hitichun, apa hin, Mumchatot kom chun, kachanu hi nadei a nangai mong mong hi ahile, ka intoma ling le khao lah a, ling lah a, nachang du khu, eh le hila, aning khat jong neocha jong eh le hila, nagalah, nan lahdoh ding. Ati louva ahile, kachanu kipui thei pon ate, atipeh tan ahi. Hiche phat chun ama jong angui tan, hitichun aum tan ahile, chomkhat jou hin gul ahungin, Mumchatot, ipi dinga ngui chihna hitia chu um nahim, tin ahin dongin ahile, ahipoi, Ahsijol Neng pan, hiche ling lah a, hikhubang ling lah a, nachang du khu, tel le hila kalahdoh din eiseipeh e, atin ahi. Chuphat in hiche gul chun, lungkham hih in, lungneo hih in, kei kaum nai, ken nagalahpeh nange, atin. Hiche gul chu achen, ling lah a chun hoitah in, neokhat jong eh le helin, ahin ladoh tan ahi. Ale, apa, Ahsijol Neng pa alungdong behseh in, aman jong, si um khat ahin ladoh in, si chu abon chakei in abung lhan ahile, hiche hi chang khat jong, mu khat jong, mu khat cha jong mang le hila, hiche hi nadip kit ding ahi, atipeh tan ahi. Hiche phat chun Mumchatot chu angui in angui lheh kit jeng tan ahi. Hitia aum laitah chun Gitchate hi ahungun, Mumchatot, ipi dinga lunghem tah a naum ham mo, ati, ahin dong tan ahile, Mumchatot in jong, ahipoi, Ahsijol Neng pan, hiche si ho hi um a pat in abung lhan, chang khat cha jong mang le hila, kale dip kit dingin eiseipeh e, achuti loule Ahsijol Neng kakipui thei lou dingin eiseipeh e, ati. Chuphat in Gitchaten, lungneo hih in, keiho kaum nauve, atiuvin, amahon hiche si chu abonin alu uvin, um sunga chun ahin koi uvin ahile, neokhat hi ahung kisam tan, ipi ti kisam thei ham, tin achuti khut khut jeng uvin, ahinla chang khat cha jong amudoh jou pouvin. Phat chomkhat jou hin alah uva aneo pen pa chun alom in ana kikholin, amahon jong amehdoh thopeh uvin, nang hi ban hi hive ta o, nang jeh a lhing jou talou hi, atiuvin amehdoh peh uvin. Hitichun ahung dim tan ahi. Ahile hiti chung hi phat in apa jong, Ahsijol Neng pa jong alungdong cheh kit in. Ahile hiche phat hin, kachanu hi kipui nge nati ahile, nisa asoh a pat a alhum geiya akho thei ding, nisa lum ka oi theina ding, songpeh lentah khat ka in maiya nakoi ding ahi, ahin ti kit tan ahi. Hitichun ama jong songpeh hoilaiya kilah a, nisa soh a pat a alhum geiya akho ding, nisa lum oina ding theileu chu hoiya kalah ding hitam, i kalo ding hitam tin lunghem tah in Tichun ngui chen in ana um tan ahi. Hitia aum laitah chun meibul te hi ahung kitol un ahile, Mumchatot hitia lunghimo tah a um chu amu phat un amahon jong, Mumchatot, ipi boina nanei ham, neiseipeh uvin, atiuvin ahile, aman jong, Ahsijol nengpa in hiti hin songpeh lentah khat nisa asuh a pat a alhum geiya, akho a nilum ka oi theina ding, ka leitol a khat neikoipeh ding, achuti louleh Ahsijol neng hi kipui thei ponate eitipeh e, ati tan ahi. Hitichun meibul te chun, Lungneo hih in, lungkham hih in, keihon nakithopi nauvinge, atin, atiuvin, amahon songpeh lentah chu ahin bom un, ahin pom un, hitichun ahin bom un, ahin domlut tauvin ahi. Ahile, Ahsijol nengpa jong lunglhai dehlou laiyin, Kachanu hi nadei mong mong a kipui inge, ahilouleh kichenpi mong mong inge kati nati le, jing le ka uichalpa toh nakilhai tet ding, nanop joh ahile nakipui lou ding, nahat joh le nakipui ding ahi, atipeh tan ahi. Aman la ajo lou ding akihet tan, alunggel angui lheh jeng tan, hitia aum laitah hin tehsepi ahungin, Mumchatot, ipi boina nanei ham, neiseipeh temo, atin ahile, Hepi, ahipoi, Ahsijol nengpan jing le ka uichalpa toh nakilhai tet ding, nanop joh ahile Ahsijol neng kipui thei pon natin, nahat joh vang le nakipui thei ding ahi, eitipeh e, ati tan ahi. Hiche phat chun tehsepin, Katei o, hiche ho pouse ipi nalungneo ham? Ken kahe nai, ken nakithopi nange, atin. Hiche jan chun tehsepin jong changmong changman hoitah in asun ahonin, hitichun jingkah hin Mumchatot chu ape guhthimin ape tan ahi. Amani jong phat ahung kilhai tetna ding hon phat ahi phat in, Ahsijol nengpan, Khai, tua hi nakilhai tet lhon ding ahitai, atipeh tan ahi. Hoitah in ahung kigo lhonin ahung kilhai tet lhon phat in, hitichun uicha hung hat joh ding, uicha hung hat joh ding tengle Mumchatot chun hiche changlhah chu aga sepeh jin ahile, uicha chun changlhah aneh kah in sao tahtah ana lhaidoh man jin, hitichun uichan aneh chai le hung lhai kit tengle Mumchatot chu ahin phah ding phat tengle hitichun changlhah chu asepeh jin, achai chai nan Mumchatot chu ahung hat tan ahi. Hiche phat hin Ahsijol neng toh Mumchatot chu kicheng dingin aum tan. Ahsijol nengpa in golvah thupi tah in ahin bolpeh in ahin lhadoh tan ahi. Mumchatot in jong Ahsijol neng chu ahin kipui in ahung tan ahile, lampi in Ahsijol neng in, He o, ka um kahin kihai e, ati tan ahi. Nei galahpeh o, atin ahile, aman jong, Henge, nagalahpeh nange, atin, thingphung lentah khat ahin, achunga hin kem adopeh in, akem dona chunga chun atousah in, Kahung kahse a, ipi um jongle hiche laiya pat a nakum le hel ding ahi, atin adalha tan ahi. Ama achedoh jou phat chomkhat jou hin, lhonu ahungin, aman jong tui, anoiya tui gadon ding tia agadon got le, Ahsijol neng mel amun tuiya pat chun, aman jong, He katei o, hiche laiya nungah melhoi tah um hi ahoina lom lom e o, atin. Aga kihei a, aga da tou le, Ahsijol neng chu ahin mu tan. Ahsijol neng koma chun, Keima, kei jong nang koma kahung nom e, na koma kahung tou nom e, atin ahile. Aman, nang hung kal thei pon nate, hung toudoh thei pon nate, atile. Lhonu chun, kahung kaldoh lou ding le thingphung hi kaphuh ding ahi, atipeh in ahile. Iti nakal ham neiseipeh in, atin, Ahsijol Neng in jong, kato vanlang kangatsah a, kalu tollang kangatsah a kakal ahi, atin. Aman jong, lhonu vang chun ato vanlang ngatsah a, alu tollang ngatsah a, akal le la kaldoh jou mong mong pon. Hiche phat chun, hiche lhonu chun, phaten neiseipeh in, achuti loule thingphung hi kaphuh ding ahi, atile, akicha val behseh in, aman jong, kalu vanlang kangatsah a, kato tollang kangatsah a kakal ahi, tin ahin seidoh tan ahi. Hiche phat chun lhonu ahung kal a ahile, ahung kaldoh tan, ahung kaldoh jou phat chomkhat jouvin, lhonu chun, golnu hit kivetpeh to hite, ahin ti tan ahi. Hiche phat chun, Ahsijol Neng koma chun, kei hit neihin vetpeh masat no, atin, Ahsijol Neng koma chun, lhonu chun asei tan ahi. Hiche phat chun, Ahsijol Neng in lhonu hit chu aven, ahit kiti himhim mudoh lou. Alu chunga chun thangkip ho, tangmam ho, hiti chun adimset uvin ama jong akicha behseh in, nahit kamu hih e, atin ahile. Hiche lhonu chun, ahile tun nanga ve tahite, atin. Ahsijol Neng chu nomlou da louvin, ahit avetpeh in, atukhuh gui, asih tanin, athatnin, ane tan, hiti chun, Ahsijol Neng limin akisemin, ama bang banga chun, ana um tan, ana tou tan ahi. Hi, chomkhat jouvin, Mumchatot ahung lhungin, avet le, Ahsijol Neng toh kilou asah ahinlah, akhut tin, akeng tin sao asan, amitmul ho sao asan. Nang Ahsijol Neng nahipoi, atile, kahi nge hih ding ham, atin ahile. Ahile Ahsijol Neng nahile, nakhut tin ho jong chu la asauvin, atin, aman jong, nahung nading lang kako kona kakhut tin ho sao ahibouve, atin. Hiche phat chun aman, Ahsijol Neng nahile, namitmul ho jong chu la sao tahtah ahin, tin ahin sei kit tan. Lhonun jong, nahung nading lam kavetvetna a kamitmul ho jong sao tahtah ahi, ati kit in ahi. Ahin kipuijin ahung tan ahi. In ahung lhun lhon le, auipi nun, ahap ahap in. Hiti chun, Lhonu chun, iti neihai ham, napi kahi bouve, atin, hiti chun aum tan ahi. Phat chomkhat jou hin, Mumchatot chun, amang teng le Ahsijol Neng amu jin, hiti chun, a-ehbuh lang, a latrine lang uva ache jin, amang ji tan ahi. Hiti chun amaho a-eh thahna kom lang uva chun songpi lentah khat hi aum in ahi. Ahile aman jong hiche song chu ahal keh tan ahile, ahal keh le Ahsijol Neng chao gin, numei hon akhut uva akibu chao ho, hiche gin ho khu ajan, amat le Ahsijol Neng chu aman khan, aman jong, Ahsijol Neng jong chun hitin ahin seiyin ahi. Neilhan, neilhan, injo lhonun eithat kit geh inte, neilhan, atin ahile. Lha ponge, nang kaji nahi bouve, Ahsijol Neng nahi, kalha lou ding ahi, atin. Ahile hiti chun, aman jong, Mumchatot jong chun, Ahsijol Neng chu athu umdan adong tan, hiti chun, aman jong, Ahsijol Neng thi dan ho ahin het phat in ama jong alunghang behseh in achempong hoitah in akinol him thet in nilhah ajinu vai hung lhun hin kot ahin khel le achempong a asat toh kituh chet in asat li in hitichun lhonu chu ana that tan ahi. Lhonu atha jou hin Ahsijol Neng chu agaovin ahung kimusah in, hitichun Ahsijol Neng thusim chu hitichun ana kichai tan ahi. Seikhel ahilouleh kahetkhel tampi um ding ahin, ahilouleh kaseilhinglel jong um maithei ahin, hetkhel, seikhel, seilhinglel aum le ngaidam kahin thum e, kakipah e.